สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ City Radio 925เมื่อวานนี้พี่วีเอากินแล้วเปิดมาก่อนแต่ว่าจำโซขออภัยด้วยโซขออภัยที่นี้เราไปชมหนังผู้ใหญ่คลิปสุดท้ายของ2560เราไปชมกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์พี่เองด้วยติดตามข้อมูลแล้วก็ติดตามผู้ชมพี่จะเขียนให้ผู้ชมกดให้ถึง60,000 ไลค์เราไปชมหนังอันนี้ต่อไปครับบอลไทยไปบอลโลกต้องขอโทษนะครับที่ก่อนมารับตำแหน่งนายกเคยคิดว่ามูลครับว่าถ้าบอลไทยไปบอลโลกแสดงว่าบอลทั้งโลกไม่ไปบอลจักรวาลแล้วนะคะแอสเตอร์มาสเตอร์เมื่อปี2005I am sorry ที่หัวใจเราไปได้แน่นอนนะครับตอนนี้ดูไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกตอนนี้กำลังฮอตมากๆครับทุกคนเราไปชมคือว่าเส้นทางมันอาจจะบอลโลกไม่ทำในช่วงชีวิตของเราแค่นั้นเองผมคิดว่าผมจะยกลงมาครับไทยเราไปบอลโลกได้เป็น2 วิธีเท่านั้นครับ1เป็นเจ้าภาพจัดบอลอันนี้เราได้สิทธิ์อัตโนมัติเราอยู่ในเกมได้ทันทีแต่ตอบได้ตรงนี้เลยครับว่าเราไปชมแอสเตอร์มูน EP ที่5การเมืองยังไม่มีจะดูว่าได้อีกอย่างเท่านั้นเองครับคือทำลักษณะเราไปชมให้เป็นกีฬาเฉพาะทุกคนเราไปชมแอสเตอร์มูนเมื่อปี EP ที่5เวลา5 นาทีไปชมกันเลยนะญี่ปุ่นไม่มีมวยครับพี่แป้งมีสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะแต่เจ้าของสติ๊กเกอร์สุดเครียดของพี่แป้งได้คุณได้was easily moving over the trees and pushing down the small houses and washing everything out. I couldn't do anything, just watch. As a scientist, we try to understand nature.But nature always surprises us. Our attention to the tsunami attack was not good enough. My name is Kazuya Yoshida. I'm a professor in aerospace engineering in Tohoku University. Do you think it's safe to maybe run over?This is very challenging. In Japanese mythology, there is an idea that God exists everywhere, on the mountains and stones and trees and rivers, and that nature is much more powerful than human beings. When the tsunami came,We could not stop such a level of the disaster. Many people lost lives. My family was lucky, just simply very lucky. I'm deeply moved knowing this kind of facts. I hope my work someday will make our lives safer. これ間違いない。これだと思われる。I am fascinated by the idea that sometime on the surface of the moon there was active volcanoes. お母さんもそう言ってるし。They discovered several access holes down to possible caves or tunnels.
this is a perfect place for future settlement. If something happened on the Earth, colonization on the Moon is one fascinating idea. Our team is developing a robotic device to investigate the Moon in the Google Lunar X Prize. At the end of the 500-meter challenge, we want to send out a small rover down in the hole. It is imperative for human beings to expand our habitable zone to the surface of the Moon or beyond. This X Prize challenge is a very important first step to open up such a future. We may think that we can control the environment, we can control the nature, but this is not correct. If we had a big disaster on the Earth, such as a meteorite impact, I don't believe that we could make an appropriate action to save all our lives. But if we already have colonization on the Moon or possibly Mars, this would be a great help for the survival of human beings. Human life is very fragile. If we integrate all the knowledge and effort, humanity could spread over the stars. Yes, this is for sure. Go straight until the end of the cave. I would be really happy if my challenge, our challenge, makes a first step toward such a future. ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์มอเตอร์แอสเตอร์ EP ที่ 5 คือหนังพิเศษฝากกดไลค์ด้วยชมเราไปชมหนัง DS Master เมื่อปี 2016 เวลา 61 นาทีไปชมกันเลยครับ In 1959, a little girl was born into a poor family in one of the most remote, mountainous areas of Guatemala. 1 year later, civil war broke out in Guatemala, and her tiny village was soon swept up in a tidal wave of violence. What could one family do to stand up for their rights in a time of such great change? What could one young woman do to tell the world what was happening and to try to stop the suffering? What could one movement do to share the wisdom of the ancient Maya and to determine their own future? This is a story about a family, a people, and a destiny. Rigoberta Menchú, daughter of the Maya. ทั้งโซฟากดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นี่หนังพิเศษอันนี้หนังซีซั่น ซอยอารีวันนี้แรงน้ำใจซอยอะไรถ้าไม่ติดอุบัติเหตุ เราไปหาหนังเถอะเราไปชมหนัง The After เมื่อปี 2017 เวลา 106 นาทีไปชมกันเลยครับมาเรียกบัน What has happened is a colossal military disaster. We shall go on to the end. We shall never surrender. โอ้ทีนี่จะมาถูตอนทีจะมาลูกหัวใจไหมต้องแบบไปแอบฉีด The call went out. We have to go to Dunkirk. Ready on the stern line. What are you doing? You know where we're going. Into war, George. I'll be useful, sir. What of ours? He's on me. I'm on him. The ship's about to leave.
Thanks. Where are we going? Dunkirk. I'm not going back. If we go there, we'll die. You're a weekend sailors, not the bloody Navy. You should be at home. There's no hiding from this, son. We have a job to do. Turn it around! We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall never surrender. We shall never surrender. We shall never surrender. Where's the bloody Air Force?ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ดัสเตอร์เมื่อปี 2017 เวลา 106 นาทีครับเราไปชมหนังเรื่องที่กันเถอะเราไปชมคินแมนเมื่อปี 2017 เวลา 141 นาทีไปชมกัน We're from the Kingsman Tailor Shop in London. Maybe you've heard of us? Today marks the beginning of a new age. Say goodbye to the Kingsmen. Kind of got a bit of a save the world situation here. Welcome to Statesman. As your American cousins, we'll be working side by side. Let's get started. We've got brains, skills, skipping rope. It's a lasso. Whatever. It's very American. Yeah, it is. ออกกฎหมายหนึ่งนะครับเพื่อเอาใจผู้ชายนะครับพวกเราถึงเวลานะครับที่เราจะแก้กฎหมายข้อนี้ ใช่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์เมื่อปี 2017 นาที ผู้ชายจะแต่งงานกันเร็วขึ้นประเด็นคือมาก วันนี้เรามี 4 เรื่องนะพิเศษฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์วันนี้พี่แค่ตอนนี้ก่อนลาไปก่อนสวัสดีครับผม